aastanäituse idee tuli, nüüd on raske öelda, see tuli kuidagi nii kuidagi isenesest või kuskilt muusadelt. Eks see tuli minu armastusest värvide vastu ja kuna värvidega otseselt ei ole niimoodi aastanäitust tehtud, et välja kuulutatud, et kolme värvikategooriasse saab tööd esitada, siis see tundus huvitav mõte ja sõike mõnus hea väljakutse. Et valida siis igale saalile see üks õige toon, mis sobib kõikide nende teostega, mis sinna läheb. Et see oli hea väljakutse. Punane, sinine, roheline. Mulle tundus, et see on kunstnike suhtes kõige leebem, et punast keegi ikka kasutab, sinist keegi ikka kasutab ja keegi ikka rohelist kasutab. Et plus punase ja sinise rohelise sees saab nii palju mängida, et kui oleks olnud, ma ei tea, oranž näiteks või lilla, et siis oleks juba peale keerulisem olnud kunstnikele. Esialgu sai välja kuulutatud, et 50-70 tööd ja valikus, noh, eks see oleneb siis ikkagi lõplikult sellest, mis tuleb ja kui suured tööd on, et nagu siin selguski, et tegelikult sai 77. Ja žürii valiski siis eelkõige lähtudes teosest endast ja kuidas ta sobib teistega ja kuidas ta läheb kujundusega kokku. No jah, et tööd pidid minema kas sobima siis ühte kategooriasse plus siis minema kokku ülejäänd ansambliga nii öelda, et ma üritasin kogu aeg järgida seda, et ei tekiks soliste, et aastanäitusel on küll üllatus esine ja vabevreeme näol, aga ma üritasin ikkagi jah teha, et tekiks selline harmooniline kooslus ja et kõik kõlaks omavahel kokku ja naaberi kakleks naabriga. Üldiselt ekraani pealt valides, noh, muidugi nad on ikkagi teissugused lõpuks, kui nad tulevad, aga enam vähem pidas kõik paika. Et ma ju tegin ka kujunduse 3D-s varasemalt välja. Tuli küll paar sellist üllatus, mis olid ikkagi täitsa teissugused või täiesti teiste toonidega kui foto peal, et siis see muidugi teeb olukorda kohe palju keerulisemaks. Aga üldiselt tööd enam vähem ikkagi enamuses vastasid fotole. Žürii on oma valikuga rahul, mina olen väga rahul valikuga. Kujundusega, ma ei tea, see võib olla siis, ma ei tea, kujundaja vist ei ole kunagi päris 100% rahul, aga üldiselt ma olen rahul ja ma olen rahul väga nende toonidega, mis said, mille pärast ma väga muretsesin, et see toon ikkagi kõikidele teostele sobiks, mis seal taustaks on. Tea, ma olen rahul. See aasta, kuna selgus nüüd statistikat tehes, et noori on hästi palju, sest ega kui me valisime, me aasta arve sünniaastaid ei vaadanud, siis ma arvan, et see aasta publik saabki just selle võibolla Lõuna-Eesti ja Tartu hea ülevaate just noorematest kunstnikest. Kindlasti on läbilõige on erinevatest stiilidest tehnikatest, et päris varieeruv on. Ja kogemuselt ma loodan, et see on selline mõnus kulgemine ja ükski töö, ma loodan, et ei jää kahe silma vahele. Ma üritasin küll teha niimoodi, et ükski töö ei jääks kahe silma vahele.